Mae 2000 a phedair ar hugain i 2005 ar hugain, yn nodi blwyddyn arall o gynnydd mewn llwythi achosion. Eleni, gwelsom gynnydd o 10% mewn cwynion. Mae hynny'n gynnydd aruthrol o 43% mewn cwynion newydd ers y flwyddyn cyn y pandemig. Y llynedd, cawsom 3,232 o gwynion newydd am wasanaethau cyhoeddus. Ar 34%, iechyd sy'n parhau fel pwnc mwyaf cyffredin ein cwynion newydd. Y llynedd, cawsom 949 o gwynion am fyrddau iechyd, sef cynnydd o 6 ar 20% ers y flwyddyn cyn y pandemig. Mae cwynion am gynghorau lleol hefyd wedi cynyddu'n sylweddol. Y llynedd, cawsom 1,337 o gwynion am gynghorau lleol, sef cynnydd o 54% ers y flwyddyn cyn y pandemig. Ac mae cwynion tai wedi mwy na dyblu. Y llynedd, cawsom 410 o gwynion am gymdeithasau tai, sef cynnydd o 103% ers y flwyddyn cyn y pandemig. Wrth i gwynion gynyddu, rydym yn parhau i fod wedi ymrwymo i sicrhau cyfiawnder a gwella gwasanaethau cyhoeddus. I ddarllen canfyddiadau llawn ein hadroddiad blynyddol, ewch i'n gwefan.